Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Balik lagi di channel Mama Kembar Ahsan Ihsan. Di video kali ini teman-teman, saya mau membuat ramuan. Ini katanya pir kukus bisa menyembuhkan batuk berdahak. Jadi sebelumnya suaranya tuh serak ya teman-teman. Kita coba ramuan alami ini. Yang pertama-tama siapkan jahe 1 ruas kira-kira segini. Ini sudah saya cuci dan kupas kulitnya teman-teman. Dan yang bahan utamanya yaitu buah pir. Ini saya pir apa tidak tahu namanya, bukan pir yang kayak premium gitu, bukan ya. Ini pir, 1 buah pir teman-teman. Setelah dicuci, dipotong bagian atasnya seperti ini. Jadi dipotong bagian atasnya. Setelah bentuknya seperti ini, jadi yang potongan yang besar, kita buang bijinya. Menggunakan pisau bisa, maupun menggunakan sendok juga bisa. Ini bertujuan membuang biji dan nanti akan muncul lubang di dalam pir tersebut. Bersihkan sampai tidak ada biji yang tersisa ya teman-teman. Ini sudah bersih dari biji-bijinya, akan berbentuk seperti ini. Nah, lubang ini nanti kita isi dengan jahe. Jahe tadi saya potong memanjang supaya nanti bisa dikeluarkan dengan mudah. Setelah dipotong-potong, saya masukkan ke dalam lubang pirnya. Nah, jadinya seperti ini teman-teman. Siapkan kukusan yang sudah mendidih. Saya masukkan buah pirnya ke dalam pengukus. Nah, tutup yang tadi jangan dibuang teman-teman. Ini digunakan untuk menutup atau menyatukan buah pirnya kembali sehingga tertutup seperti ini. Setelah ini ditutup, kita kukus dengan api kecil saja selama 1 jam ya teman-teman. Ditunggu selama 1 jam. Setelah 1 jam, kita matikan kompornya dan inilah jadinya seperti ini teman-teman. Mari kita coba sama-sama ya. Diangkat, ini panas. Wah, saya sudah tidak sabar awalnya untuk menyicipi pir kukus ini. Biasanya ini untuk empasi ya, tapi saya baru tahu ternyata bisa untuk menyembuhkan batuk berdahak. Nah, kita buka. Jadinya seperti ini. Saya mau coba mengeluarkan jahe dari dalam pirnya. Ini tujuannya supaya mudah diambil, jadi saya potong panjang-panjang. Kelihatan ya teman-teman, jadi di dalam pirnya ini muncul air. Nah, air ini jangan dibuang. Ini awalnya saya nyoba, dikonsumsi masih panas-panas gini, jadi hangat di tenggorokan tuh lega. Rasanya kalau airnya itu pedes kayak jahe, berasa banget jahenya. Tapi setelah airnya habis, saya minum, makan buah pirnya, di bagian dalamnya masih terasa aroma jahe, tapi ada bagian buah yang empuk-empuk gitu teman-teman. Jadi ini enak. Yang bagian favorit itu bagian pinggirnya untuk anak-anak.
karena tidak begitu rasa jahe. Jadi anak-anak tuh suka bagian pinggirnya. Disukai anak-anak ya teman-teman. Bisa juga buat obat batuk berdahak. Teman-teman harus coba. Alhamdulillah berhasil. Oke teman-teman, sekian video kali ini. Semoga bermanfaat. Ditunggu video selanjutnya. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe-nya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.